Kardom, don marli, adap keme de ho. Pini nangpaklang pangji ke la Lanthem bari along, nelitum asap usok chom do, mane laso sok abang ha west pensi nangkelodun. Lasi kadokave nangpaklangpo pulo jo, mane sok me ma me me ma. Lasi ako sok ariri ta nelitum thengthe si chu-edun, lasi kadokave ta nanglang non, me hingno ke dei don marli ho. Lasi jo, lake sok lo. Sok lo lake. Laso riri abang ke angbong abang ke thengthe si i, dak along abang thengthe meme detlo jo. Dak along abang ke thengthe dolo. Mane sok ke-e yal do. Lasi don marli atum sok abang son ne me ma hingno ma comment along than non. Thengthe abang ke dak along abang ke an meme seta ho dak along abang me-u jo. First time lo, mane, kerding pik lo, aphrang mahang thekthe ko ahut abang ke sok ke-e, sitame mahang thekdep dong sok ke-e pu abang ke dak abang chethan lelelo, mane longle ta, mane hidi abang do sitame klemkle abang hansi paklem. Lasi jo nelitum pining abang ke ha abang west pen an sok nangkelodun amat an abang chom-u program amatsi sok do te nanglon chomtha amat nanglodunlo amatsi nelitum ke-e le jo, son ne. Sok abang ke pu henlo alang. Ekdom me kemesen an ko ke ahuma anatthe abang soi ne chinidetlo. Lasi don marli atum koson ma, la sok me ma me me ma, lapen thengthe me ma me me ma hala comment along than non. Lapen me me pulote kopi adawai si kipi si me ma mate chenong hi si thok nangji ma, lasi kadokave nangthan non de jo.